Мӕйрухс ӕхсӕв стъалыты цӕхӕрмӕ Мӕ чысыл Ир мӕм стъалыйау фӕкаст. Ӕгӕрон арвы иунӕг зынгау судзы, Ӕгас дунейы змисы мур у раст. Поэты загъдау, дунейы ӕгӕрон тыгъдады Нӕ чысыл Ир змисы мурӕй егъаудӕр нӕ уыдзӕн. Фӕлӕ йын куы ахъуыды кӕнай йӕ ӕвӕрӕнтыл, йӕ культурӕ, йӕ истори, йӕ удварны хӕзнатыл, ирон фарн ӕмӕ ӕгъдӕуттыл, уӕд йӕ ном дӕ цӕсты сырӕздзӕн раст йӕ урссӕр хӕхты ӕмбӕрц. Уыйбӕрц бӕркӕдтӕ ис ӕвӕрд йӕ къӕбицы, ӕмӕ лӕджы уырнгӕ дӕр нӕ фӕкӕны, куыд базыдтой ахӕм чысыл адӕм бахъахъхъӕнын уыйбӕрц диссаджы фӕллӕйттӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ирыстонӕн йӕ цымыдисаг фарны уидӕгтӕ нырыккон не сты. Уыдон нӕм ӕрцыдысты бирӕ мингай азты сӕрты, ӕнусты арфӕй. Зӕгъӕм, лӕмбынӕг куы ркӕсӕм ирон адӕмы ӕрдхӕрӕны сфӕлдыстад Нарты кадджытӕм, уӕд фендзыстӕм, уым дӕлгоммӕ ныхасы хуызы кӕй сты ӕмбӕхст дунейы фыццаг адӕмты равзӕрд ӕмӕ царды нывтӕ. Уым ӕвдыст цӕуы уыцы рагон заман, адӕм ӕмӕ зӕдтӕ, дауджытӕ кӕрӕдзимӕ уазӕгуаты куы цыдысты, адӕймагӕн йӕ бон куы уыди денджызы бынмӕ ӕмӕ уӕлӕрвтӕм ӕфтын. Кӕд нӕм уыдӕттӕ ныр аргъӕутты хуызӕн кӕсынц, уӕддӕр аргъӕуттӕ не сты. Уыцы рӕстӕджы цӕрджытӕн уыд бирӕ ӕндӕр миниуджытӕ, ӕндӕр фадӕттӕ. Уыд сӕм бирӕ сусӕг зонындзинӕдтӕ, ныр ӕмбӕхст чи у, ахӕмтӕ. Уыдӕттӕ сты хицӕн ныхасы аккаг, фӕлӕ мах уый зӕгъинаг стӕм, ӕмӕ рагон адӕмтӕ Хуыцау ӕмӕ зӕдтимӕ кӕддӕр кӕрӕдзимӕ хӕстӕгдӕр кӕй уыдысты. Незамантӕй фӕстӕмӕ уӕларвон тыхтимӕ баст цы диссаджы цаутӕ цыди, уыдон та адӕм дзырдтой таурӕгъты, кадджыты, ӕмбисӕндты ӕмӕ аргъӕутты хуызы. Диссӕгтӕ ӕмӕ тӕмӕстӕ фенын алкӕйы бон нӕу, уымӕн ӕмӕ алы адӕймагӕн йӕ ӕнкъарынады уавӕр цӕттӕ нӕ вӕййы ахӕм фембӕлдмӕ, зӕгъӕм, зӕды дзуары ӕргомӕй фенынмӕ. Фӕлӕ йӕ дӕхи цӕстӕй куы нӕ фенай, уӕд афтӕ зӕгъай, уый ӕцӕг нӕу ӕмӕ мӕ нӕ уырны, уӕд уый раст нӕ уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ хуымӕтӕг адӕймагӕн йӕ бон бирӕ цыдӕртӕ нӕу фенын йӕхи цӕстӕй. Уӕдӕ дӕлдӕр цӕуыл дзуринаг стӕм, уыцы цаутӕ дӕр хауынц ӕбӕрӕг тыхты нымӕцмӕ, ӕмӕ сӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алчидӕр ӕмбардзӕн йӕхирдыгонау, кӕй бауырндзӕн, кӕй та нӕ. Фӕлӕ диссаг уый у, ӕмӕ нӕм нӕ рагфыдӕлтӕй дзуӕртты тыххӕй цы таурӕгътӕ ӕрхӕццӕ, уыдон иуӕй дзурӕг сты ирон адӕмы арф ӕмӕ табуйаг уарзондзинадыл, сӕ рагон дин уырнынадмӕ, иннӕмӕй та Хуыцау ӕмӕ уӕларвон тыхтӕ дӕр Иры зӕхх ӕмӕ адӕммӕ уазал цӕстӕй кӕй нӕ кӕсынц, фӕлӕ сӕм незамантӕй Нарты рӕстӕгӕй фӕстӕмӕ сӕ хъус лӕмбынӕг кӕй дарынц, ууыл. Уыцы цымыдисаг хабӕрттӕ канд раджы кӕддӕр нӕ цыдысты, фӕлӕ ма суанг абон дӕр нӕ тызмӕг, змӕст рӕстӕджы мах рох не стӕм уӕларвон тыхтӕй, ӕмӕ нӕм ӕрвыст цӕуынц цыдӕр тӕмӕссаг бӕрӕггӕнӕнтӕ, цӕмӕй нӕ зӕрдӕ ма аивӕм нӕ диныл ӕмӕ Хуыцаумӕ кувӕм. Зӕгъӕм, цалдӕр азы размӕ ӕгас Ирыстоныл айхъуыст диссаджы хабар, Лӕгты дзуары фӕзынд Чырыстонхъӕуы. Абон та уын радзурдзыстӕм ноджыдӕр дыууӕ диссаджы цауы, уӕлӕрвтимӕ бастдзинад ӕмӕ ирон адӕмы диныл дзурӕг чи сты, ахӕмтӕ. Ӕрхауди ме фсины къухмӕ, ме фсины рӕстӕджы. Быдыр цы мӕнӕутӕ уыдис, мӕкъуылтӕ амад, ӕмӕ къӕвда рауарыд изӕры, дам, нӕ хос апырх, нӕ мӕнӕутӕ рапырх кӕнӕм, кӕнӕ дам разайдзысты. Ӕмӕ уӕд ацыдысты ӕмӕ кӕсынц, цымӕ мӕкъуылы сӕр цыдӕр тыфтытӕ калы дардмӕ. Мадон загътой, судзгӕ кӕны, дал нын арт чидӕр бандзӕрста нӕ мӕнӕвтыл. Ӕмӕ азгъордтой бӕхтыл ӕмӕ ныххӕццӕ сты ӕмӕ дзы цӕхӕркалгӕ рӕхыс схастой. Ӕмӕ рӕхыс куы рахастой, уӕд ӕй схастой хӕдзармӕ. Мӕ хӕдзар зӕронд ус Мӕ зӕронд ус афтӕ зӕгъы: Ацы рӕхыс, дам, мӕнӕ Ердойӕн заманайы ауындзӕн рӕхыс у. Мӕ лӕг ацауыгъта, йӕ иу кӕрон лӕртӕ уым дӕр зӕгӕлы кӕуыл уыди, уый дӕр, стӕй аг кӕуыл хӕцыди, уый та иннӕ кӕрон. Мӕ уыдонмӕ дӕр ӕз никуы бауагътон бавналын. Рафтауын сӕ, уый дӕр сӕ нӕ бауагътон. Ӕмӕ уый кӕм ӕрцыди? Хъӕдгӕроны. Хъӕдгӕроны куы цардысты, гъе уӕд. Ӕмӕ гъеуӕд уым амардысты йе фсин дӕр. Стӕй уӕд дыууӕ лӕг, дыууӕ фсымӕрӕй иу хъӕды уыд, иннӕ хӕдзар уыд, молдзарм радта. Ӕмӕ йӕ уыцы уӕлдзармы тыххӕй иу фсымӕр иннӕйы амардта. Гъер-ма мын зӕгъ, фылдӕр цы радта, амонд ӕви... Зиан. Зиан йеддӕмӕ амонд нӕ радта. Ӕмӕ цӕй тыххӕй ӕрцыди уыцы зиан? Уымӕн ме басагъта зӕронд ус. Сывӕрдта йӕ агыл, мӕ йын йӕ бын арт бандзӕрста ӕмӕ дзы хӕринаг кодта ӕмӕ басыгъди. Уый та Хуыцау радта адӕмӕн ӕххуысӕн, фӕлӕ йын уый ахӕм ми бакодта. Мӕ фесӕфти. Ӕмӕ дыууӕ фсымӕры кӕрӕдзимӕ дӕ цӕссау никуы сдзырдтой ӕмӕ дзы иу иннӕйы амардта. Уӕлдзармы гӕбазы тыххӕй. Стӕй уӕд загътой, ацу-ма, искуы бафӕрсӕм, кӕддӕра цы хабар у. Ӕмӕ ацыдысты мӕ кӕмдӕр, чи зоны, ахӕм дӕснымӕ фӕзындысты мӕ сын уыцы дӕсны радзырдта, Хуыцау уын ракодта стыр лӕвар. Уынгӕ дӕр ӕй нӕ фӕкодта, зӕгъгӕ дӕр ничи ницы кодта, афтӕмӕй. Мӕхи фсин ацыди фӕрсынмӕ дӕснымӕ. Ӕмӕ, дам, афтӕ-афтӕ уын Хуыцау ралӕвар кодта, ӕмӕ йӕ басагътат, ӕмӕ, дам, хӕуйазар дыууӕ фсымӕр кӕрӕдзи амардтой. Стӕй уӕд ме фсин систа, ме рахаста, хӕуы сасыччы, дӕлӕ хер кӕм ис, хӕуы сасыччы. Хӕуым цы хӕцъилтӕй, уыдон та алы аз нӕхӕдӕг ӕртӕ кӕрдзын куы скӕнӕм, уӕд ӕй бинтын фӕлмӕндӕр кӕд уаид. Сикъӕй дӕр ӕй батухӕм, бинты дӕр ӕй батухӕм. Ӕмӕ йын афтӕ царыфснайдӕй дарын. Ӕмӕ йын ацы бӕрӕгбоны ӕртӕ кӕрдзын скӕнын мӕ бон вӕййы, ӕмӕ йын скӕнӕм. Майор кӕстӕртӕн цы бафӕдзӕхсай? Цы бафӕдзӕхсыс? Хъахъхъӕнӕнтӕй кӕстӕртӕ дӕр. Ӕз ын куыддӕриддӕр кӕнын, мӕнӕ хай мӕ кӕстӕр у. Ӕз ын куыд кӕнын, афтӕ йын кӕнӕд той дӕр. Ӕмӕ йын уадзынмӕ ӕртӕ сывӕллоны, ӕмӕ йын уадзынмӕ ххуыс кӕна. Хуыцаумӕ кувӕд, уый Хуыцау лӕвӕрд у. Уый исчи нӕ сывӕрдта уым мӕкъуылы сӕр, фӕлӕ Хуыцау радта. Арв нӕрыди, ӕмӕ афтӕмӕй йын цы кӕцӕйдӕр ӕрыппӕрста Хуыцау, ӕмӕ адон нӕ базыдтой бафснайын ӕмӕ афтӕ басыгътой йӕ уӕртӕ. Куыд бафтыди ардӕм рӕхыс? Ардӕм ме фсинӕй йемӕ рахаста хъӕдгӕронӕй. Ӕмӕ уӕртӕ доны рдыгӕй цардыстӕм, уым доны фале, ацырдыгӕй. Ӕмӕ ӕз уырдыгӕй куы сыстадтӕн ӕмӕ куы рацыдтӕн, уӕд ӕй йе ме фсинӕй куыд рахастаин, стӕй йӕ мӕ файнустмӕ мӕ тиуӕй дӕр куыд рахастаин, афтӕ мын нӕ загътой, ахӕсс ӕй, мӕхӕдӕг та йӕ кургӕ нӕ ракодтон. Стӕй уӕд сӕ фыд куы амарди мӕнӕ сывӕллӕттӕн, уӕд ӕхсӕв ме фсин дӕр нӕхимӕ, афтӕмӕй мӕ файнусты ме лӕг алыгъдысты Бӕтӕхъойы хъӕумӕ ӕмӕ уым цардысты. Ӕз ӕй нӕ зыдтон, ферох и мӕнӕй. Ам уыдзӕнис ӕви ахастой семӕ, уый нӕ зыдтон, не базыдтон. Стӕй уӕд дуар рӕхысӕй цыдӕр ныкъӕрцц кӕны. Мӕ ме фсинмӕ дзуры мӕ мӕм дзуры, цы, дам, цӕмӕй, дам, тӕрсыс, кӕйдӕр куыдз, дам, рацыди цуанон ӕмӕ, дам, йӕ рӕхджимӕ раласта, ӕвӕццӕгӕн, мӕ, дам, дуар уый къӕрцц сӕмбӕлы. Дыккаг хатт дӕр та афтӕ. Ныр нӕ фынӕй кодтон ӕз, тарстӕн йе рциу, зӕгъгӕ. Стӕй уӕд сыстадтӕн ӕмӕ рудзынгӕй ӕддӕмӕ кӕсын, ӕмӕ нӕ дуарырдӕм нӕдӕр куыдз ӕрбацыд, нӕдӕр гӕды ӕрбацыди. Стӕй уӕд тартыккаг къӕрцц фӕцыди ноджы тынгдӕр. Мӕ райсом рабадтӕн, мӕ мӕ файнусты фсымӕрмӕ бацыдтӕн ӕмӕ йын афтӕ зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн нӕ рӕхыс ам и. Ныууагътой йӕ. Уыз йӕ хӕдзар дӕр ауӕй кодтой кӕмӕндӕр. Ӕмӕ уыдонӕй дӕр ферох, ӕз дӕр ӕй ферох кодтон. Уым баззад. О. Ӕмӕ йӕ уӕд йе фсымӕры сӕрвыстон цармӕ, чындзы фсымӕр, мӕ файнусты. Ӕмӕ йӕ риста, ӕмӕ афтӕ мӕнӕ дам иу рӕхыс. Ме уӕд рахастон ӕз нӕхимӕ, нӕ хӕдзармӕ, ӕмӕ уӕдӕй хирмӕ мӕ хӕдзари. Уӕдӕй абонмӕ Майрӕмададжы цӕрджытӕ Джериаты Езетхан ӕмӕ йӕ фырт Феликс архайынц, фыдӕлтӕй цы гъдау баззад, уымӕ гӕсгӕ алы аз дӕр рӕхысӕн ӕртӕ кӕрдзынӕй кувын. Сыгъдӕгдӕры тыххӕй йӕ ӕхсын ӕхсырӕй ӕмӕ йӕ сыгъдӕг урс хъуымацы ӕфснайын иннӕ азмӕ. Сорттӕ мӕ дауджытӕ мӕнӕ ацы аст бӕрӕггӕнӕнтӕ чи сты, мӕнӕ ирон адӕм чъиритӕ куыд дих кӕнынц, аст касты дзы куыд рауайы, ацы аст тынг бӕрзонд лӕвӕрд у зонындзинӕдтӕм гӕсгӕ. Стыр нысан дӕтты, уымӕн ӕмӕ ӕстӕм планетӕйы хӕццӕ кӕны Брахмӕйы хонынц индиагау, фарӕстӕм планетӕйы Хуыцау йӕхи планетӕ у. Мӕ ацы ран ис 19 ахӕмы, 19 сты, ӕссӕдзӕм йӕхӕдӕг у уӕртӕ дынджыр тымбыл Хуыцауы ӕппӕты къаддӕр чи у, ӕппӕты бинаг, уый та басылтӕ бӕрӕг кӕны. Ирон адӕммӕ-иу басылтӕ ногбонты куы кодтой, Отёрты басылтӕ, цӕмӕй нӕлгоймӕгтӕ лӕппутӕ сӕм гуырой ходӕттеты тыххӕй. Къонайы рӕхыс ирон адӕммӕ кӕддӕриддӕр уыд табуйаг. Ис ын сӕрмагонд бардуаг Сафа. Ирон таурӕгътӕм гӕсгӕ рӕхыстӕ арӕзта уӕлӕрвты куырдадзы бардуаг Куырдалӕгон. Уый кондмӕ ӕхсӕст сыгъӕрдзаумӕттӕн дунейы ӕмбал нӕ уыди. Уӕд ахӕм ӕмбисонд уӕларвон лӕвӕртты тыххӕй Ирыстоны алы кӕмтты баззад таурӕгътӕ. Зӕгъӕм, уыцы диссаджы рӕхыстӕ ис Дӕргъӕвсгомы Гуццаты найфаты, Куырттатгомы Хохы дзуары хъӕу Уациллайы кувӕндоны, Дзывгъисы дзуары ӕмӕ ӕндӕр рӕтты. Таурӕгътӕм гӕсгӕ уыдон раджы заманты ӕрхаудысты уӕларвӕй. Фӕлӕ, куыд уынӕм, афтӕмӕй мах дуджы дӕр ахӕм диссаджы хабӕрттӕ ма ӕрцӕуы. Ирон адӕмӕн сӕ къӕбицы уыйбӕрц ӕвӕрдимӕ зӕххы къорийыл фӕзылдтӕн ӕз алы бӕстӕты ӕмӕ никӕмӕ ницы ссардтон, ацы ирон адӕммӕ цас ӕвӕрӕнтӕй ӕмӕ цас зонындзинӕдтӕй, ахӕмтӕ никӕмӕй. Мӕ куы ркӕсӕм лыстӕг, уӕд Хуыцауы дунемӕ гӕсгӕ, Хуыцаумӕ гӕсгӕ адӕмы цард афтӕ цӕуы. Фыццаджыдӕр Хуыцау афтӕ, ӕз, дам, сарӕзтон фыццаджыдӕр мӕхи дунетӕ, стӕй та скодтон материалон дунетӕ, ӕрдӕгхуыцӕуттимӕ, ӕрдӕгхуыцӕуттӕ сӕ хоны, уыдон сты дзорттӕ. Уый фӕстӕ та скодтон, мӕнӕ адӕймаг куы амӕлы, уӕд цы бынӕттӕм бахауы, зындӕттӕ, йодӕттӕ. Ӕртӕ дунейы, дам, бацыдтӕн, Хуыцау афтӕ зӕгъы. Мӕ йе ркуы ркӕсӕм ацы хабармӕ, уӕд алы адӕмыхӕттытӕн дӕр сӕхи дины хабӕрттӕ ӕмӕ сӕ динтӕм гӕсгӕ чи кувы, сауджынты фӕдыл цӕуынц, иннӕтӕ Риммӕ куы бакӕсӕм, уӕд папты фӕдыл цӕуынц. Фӕлӕ йер ацы ирон адӕммӕ куы рбакӕсай, уӕд та сын минӕвар Хуыцауӕй зӕххон адӕммӕ у дзуар. Ахӕм диссаг искуы федтай ӕмӕ дзуар цас тыхджын у. Дзуар цӕры йӕхи планетӕты уӕлӕрвты, хӕрдты цӕуы, самолеттӕ ницы сты, спутниктӕ ницы сты йӕ цуры. Афтӕ йӕхи руадзы гыццыл, афтӕ мӕнӕ къухдарӕны асӕй ракетӕйы хуызӕн ӕмӕ уый фӕстӕ йӕхи равдисы цӕхӕркалгӕ, ахӕм диссӕгтӕ сты. Ӕмӕ дзордты хабӕрттӕ ахӕм диссаг сты ӕмӕ дзордтӕ ӕмӕ ацы ирон адӕм уыдысты кӕрӕдзиимӕ тынг лымӕн цардысты. Дзордтӕ сӕ уыйбӕрц нымадтой ирон адӕм ахӕм кадджын ӕмӕ ӕгъдауджын уыдысты ӕмӕ карз нозт никуы нозтой. Уыцы карз нозты бӕсты сӕхӕдӕг Хуыцау сын бацамыдта, цӕмӕй бӕгӕны кӕной, цӕмӕй кӕной къуымӕл, йӕ сӕрызонд цӕмӕй ма сафа дзургӕйӕ ӕмӕ цы хъӕуы, уыдоны тыххӕй, уый тыххӕй сын радта Хуыцауы зонындзинад, цӕмӕй бӕгӕнымӕ къуымӕлӕй кувой ӕмӕ ӕхсырӕй, стӕй донӕй. Суадоны донымӕ донӕй диссагдӕр ницы и, ӕппӕт дӕр конд у донӕй. Мӕ уымӕ гӕсгӕ Германы Езетхан цы диссӕгтӕ радзырдта, уыдонмӕ куы ркӕсӕм, уӕд ацы хабар радта Уацилла. Уацилла та Хуыцау хоны уӕлӕрвты паддзах. Уӕлӕрвты уымӕй кадджындӕр дзуар ницы и, ӕмӕ лыстӕг куы ркӕсӕм, уӕд Уацилла дӕтты алы хабӕрттӕ. Къӕвда дын уый дӕтты, хурӕй дӕ уый бамбӕхсы йӕ мигътӕй, цӕмӕй дын дӕ цӕхӕрадӕтты дӕ фӕллӕйттӕ ма басудза, цӕмӕй дын сӕ къӕвдайӕ ма бамбийӕн кӕна, дӕ картӕфтӕ, дӕ алы диссӕгтӕ, уыдон иууылдӕр сты Уациллайы къухы. Уациллайы кадджындӕр дзуар нӕй. Ӕппӕт, куы зӕгъын, ӕппӕт сорты паддзахӕй хоны Хуыцау йӕхӕдӕг уӕлӕрвты. Ӕмӕ Хёсы Уацилла йӕхӕдӕг ӕрӕппӕрста ахӕм рӕхыс, ӕрхъуыды кӕ Ирыстоны зӕхмӕ. Уый у стыр диссаджы хабар. Уымӕ ирон адӕм куы йӕ зониккой, уый цас диссаджы хабар у, нӕ? Уӕд алы хъӕутӕй дӕр бацӕуиккой куывды ацы. хъӕубӕстӕм. Ӕмӕ ацы хъӕубӕсты схониккой, мӕнӕ цыма ай куывддон у, ой. Ӕнӕуи дӕр Ирыстон куывддоны бынат у, ай у Хуыцауы бынат. Афтӕ ма ӕнхъӕлӕн, ӕрзилут ма цыфӕнды бӕстӕтыл, махӕй сыгъдӕгдӕр дон ӕмӕ диссагдӕр мӕн адӕймаг цӕры донӕй. Ӕмӕ дон ӕлхӕнгӕ цы бӕстӕты кӕнынц, уыцы бӕстӕты ахӕм хабӕрттӕ Хуыцау не ппарын кӕны. Фӕлӕ йӕ кӕд Ирыстоны ӕрӕппарын кодта уыцы диссаджы уӕларвон рӕхыс, ахъуыды ма кӕ, Хуыцау афтӕ зӕгъы, ӕз дам дӕм ӕппӕт тыхджындӕр хӕцӕнгӕрзтӕй арвы цӕф. Йӕхицӕй афтӕ зӕгъы, ой, дам, у мӕ хӕцӕнгарз. Херӕрхъуыды кӕ, Йосы хӕцӕнгарз у арвы цӕф, мӕ Йосы рӕхысӕй ныццӕвы, куы рцӕвы, уӕддӕр. Мӕ Йосы рӕхыс афтӕ рыппӕрста, ӕмӕ дзы вӕййы цалдӕргай мингай-мингай градустӕ. Мӕ Йосы мингай градус ӕппӕрста цъынайыл ӕмӕ та ирон адӕмӕн равдыста, Хуыцауы тых цас тыхджын у ӕмӕ сӕ куыннӕ ссыгъта, Хёсы градустӕ не ссыгътой уыцы цъына, уый уӕм стыр диссаг куыннӕ кӕсы сымах федтат стыр диссаджы хабар ӕмӕ йыл дис дӕр нӕ кӕнут, уымӕн ӕмӕ уӕ зонындзинӕдтӕ цыбыр сты. Зонындзинад куы нӕ уа адӕймагмӕ, уӕд йӕ цуры сызгъӕрин куы рхауа ӕмӕ йӕ куы нӕ зона цавӕр кадынимӕ цавӕр йед кӕны, уӕд ӕй адӕймаг исгӕ дӕр не скӕны, дӕлӕ бур у мӕрдтивы ме сӕртӕ хиздзӕн. Мах дӕр афтӕ хизӕм, нӕ диссаджы ӕгъдӕутты Хуыцау уын кӕй радта, дзуӕрттӕ уын кӕй ӕрхӕссынц, уыцы ӕгъдӕутты сӕрты афтӕ хизӕм, ӕмӕ сӕ карз нозтимӕ сбастам ӕмӕ бынысӕфт кӕнӕм нӕ кӕстӕрты. Германӕн йе Зетхан ацы бон цы диссӕгтӕ радзырдта, уыцы хъуыддагмӕ лыстӕг куы ркӕсӕм, уӕд Уацилла уӕлӕрвты паддзах ӕрӕппӕрста ирон адӕмы зӕххыл ахӕм рӕхыс, мӕ уыцы рӕхыс хъӕдгӕроны ӕрӕппӕрста, хъӕдгӕронӕй рацыди ӕмӕ ӕрынцади, кӕцы бинонтӕ йӕ райстой, уыдоны фӕстӕ рацыди, ӕмӕ та йӕ уыцы бинонтӕ дӕр фаг кад кӕнын сӕ бон не сси, сӕ хӕдзӕрттӕ ауӕй кодтой ӕмӕ кӕйдӕр цары баззади ӕмӕ ӕрбацыди рӕхыс ӕмӕ йӕм йӕ дуар хойы Эзетханмӕ ӕмӕ йӕм къултӕ хойы мидӕмӕ, цӕмӕн мӕ ныууагътат, сымах фӕдыл куы рцыдтӕн, зӕгъы, афтид Джериатӕн лӕвӕрд нӕу уый, уый нӕхъӕн Ирыстонӕн, уый нӕхъӕн зӕххы къори адӕмӕн лӕвӕрд у. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ афтид мах не сты, цӕмӕй мах лӕггад кӕнӕм ӕрмӕстдӕр дзордтӕн. Дзордтӕн лӕггад хъуамӕ кӕной ӕнӕхъӕн зӕххы къори адӕм, афтид ирон адӕм нӕ, фӕлӕ. Фӕлӕ иннӕ адӕмтӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕнӕхуыцау адӕм сты, нӕ сӕ хъӕуы Хуыцау ӕрмӕстдӕр абоны цардӕй цӕрынц. Мах та райсом боныл дӕр хъуыды кӕнӕм, нӕ кӕстӕрмӕ дӕр ӕгъдау куыд уа, ӕфсармӕн куыд уа, пъланыл куыд уа. Хой у адӕймаджы хӕс. Хуыцауы бын адӕймаг куы райгуыра, уӕд хъуамӕ фыццаджыдӕр лӕггад кӕнай Хуыцауы номыл, хой тыххӕй дӕ рӕстӕгмӕйы царды. Абон уа, райсом цыфӕнды тыхджын хӕдзӕрттӕ куы саразай, бирӕ мулк куы сӕмбырд кӕнай, уӕддӕр сӕ ныууадздзынӕ ӕмӕ ацӕудзынӕ. Уымӕн ӕмӕ Хуыцау афтӕ зӕгъы, ды рбацыдтӕ ӕнӕ дӕ фӕндонӕй ацы дунемӕ, ӕмӕ ацӕудзынӕ ацы дунейӕ ӕнӕ дӕ фӕндонӕй, нӕ дӕ фӕнддзӕн афтӕмӕй мӕрдты скуыси уыдзынӕ. Афтӕ зӕгъы Хуыцау, мӕ уыдӕттыл хъуыды кӕнын хъӕуы абон. Ӕмӕ абон лыстӕг куы нӕ ркӕсӕм нӕ ирон ӕгъдӕуттӕм, ӕмӕ нын кӕд Хуыцау ахӕм диссаджы бартӕ радта, ӕмӕ Хуыцауы бын лӕггад кӕнынмӕ бӕззӕм Хуыцауӕн ӕмӕ йӕ диссаджы кадджын дзордтӕн, уӕд цӕй тыххӕй нӕ кӕнӕм мах уыцы хабӕрттӕ, кӕд ӕмӕ нын ӕргом рӕхыстӕ ӕрӕппары нӕ цурмӕ, мӕ уыцы рӕхысӕн раст кад кӕй не рцыди, уый тыххӕй мыггаг иугай-дыгай баисты, уый тыххӕй ӕфсымӕр ӕфсымӕр амардта фӕрӕтӕй, уый фехъуыстат уыцы диссаг. Уымӕн ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ чи сты, уыдон тынг ӕмӕ тынг ӕвзӕр равдисы уыцы тых йӕхи иннӕрдӕм дӕр пайда куыд у, ӕххуыс куыд кӕны адӕмӕн, йӕ иннӕрдӕм тых дӕр афтӕ у. Хуыцау афтӕ зӕгъы, ӕз дӕн ӕппӕтӕй хӕлардӕр зӕрдӕ, ӕппӕтӕй дӕ фылдӕр уарзын, фӕлӕ дӕн ӕппӕтӕй карздӕр. Куы дыл сфӕнд кӕнон, уӕд дӕ нал ныууадздзынӕн цӕрыныл, уымӕн ӕмӕ фӕрӕдыдтӕ, ӕмӕ ды дӕ рӕдыдыс куы бахатыр кӕнон, уӕд та иннӕ адӕймаг дӕр афтӕ фӕрӕдидзӕн, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕнӕн кӕдфӕнды дӕр мӕ тӕрхон у йӕ бынаты. Мӕхиомӕ гӕсгӕ Езетхан цы диссӕгтӕ радзырдта йӕ бон, кӕцы рӕхысы хабар хъуамӕ мах сӕрмагондӕй ӕнӕхъӕн Ирыстон бӕрӕг кӕной. Мӕнӕ Хетӕджы дзуар табу йӕхицӕн куыд бӕрӕг кӕнӕм, Уациллайы бын куыд бӕрӕг кӕнӕм, афтӕ уын рӕхыс рывыста, хосы рӕхыс тауы кад уӕ агуры, кад, къахгӕ уӕ кӕны, фӕлваргӕ уӕ кӕны, кӕддӕра ирон адӕм цы скӕниккат, рӕхыс уын куы раппарин, уӕд, кӕддӕра йын цас кад скӕниккат, куыд ӕй бафӕризиккат, хӕссын, зӕгъгӕ, фӕлваргӕ уӕ кӕны. Куы нӕ йӕ бафӕразай, уӕд та уынут, мыггагӕй дӕр лӕгцухтӕ куыд цӕуы, уымӕ гӕсгӕ. Мӕхиомӕ гӕсгӕ абон мах фӕстӕмӕ куы нӕ ӕрывналӕм нӕ фыдӕлты Нӕ диссаджы ӕгъдӕуттӕ фӕстӕмӕ ногӕй райгуырын кӕнынмӕ ӕмӕ сын ногӕй ӕгас цу зӕгъӕм, уӕд махӕн у ирон адӕмӕн се сӕфт. Уымӕн ӕмӕ ирон адӕм сты ӕвзӕрст адӕм. Зӕххы къорийыл ахсут фыццаг бынат, цӕмӕй уӕ тугӕй, уӕ хӕстӕджыты нӕ курут, дардыл фӕрсут дӕ мады мадырвадӕлтӕ, дӕ фыды мадырвадӕлтӕ, ӕмӕ зӕххыл та Хуыцауы кадмӕ гӕсгӕ уымӕй кадджындӕр ницы ӕмӕ адӕймаг ус куы кура, чындзы куы цӕуа, уӕд хъуамӕ йӕ хӕстӕгмӕ макуы смой кӕна, йӕ хӕстӕгӕй макуы ракура. Уымӕ гӕсгӕ Хёй у сыгъдӕг туг. Хёсы сыгъдӕг туг суанг агурынц сырдтӕй дӕр, суанг ӕрдзы мидӕг хосы хабӕрттӕ дӕр хъахъхъӕд цӕуынц. Мӕ хёмӕ гӕсгӕ ӕз Езетханӕн зӕгъын йӕ цӕрӕнбон бирӕ, ӕгайтты ма йын уыйбӕрц хъарумӕ ныфс рацыди, ӕмӕ йын йӕ дуар куы бахоста уыцы рӕхыс, ӕмӕ куы сыстади мӕ куы ацыди ме агурӕг ацыд ме рбахаста йӕ хӕдзармӕ. Фӕлӕ ма уымӕй дарддӕр амӕй фӕстӕмӕ бирӕ лӕггӕдтӕ хъӕуы, бирӕ зонындзинӕдтӕ хъӕуы ам, мӕ уымӕ гӕсгӕ Езетхан дӕр хъуамӕ фӕрса кӕйдӕрты хистӕрты, цӕугӕ дӕр мӕнӕ кӕстӕртӕ дӕр хъуамӕ бацой мӕ бафӕрсой, куыд хуыздӕр нӕхи дарӕм, куыд кӕнӕм, нӕ хӕдзары нын дарӕн цавӕр фостӕй, цы нын нӕй дарӕн, уыдӕттӕ бӕрӕг кӕнынц стыр хабӕрттӕ, ӕмӕ абон мах хъуамӕ Алан ӕркӕсӕм ацы хабӕрттӕм мӕ Ирыстоны адӕм хъуамӕ ногӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ ирон ӕгъдӕуттӕн райдайой лӕггад кӕнын, нӕ сын ӕй бахатыр кӕндзӕн, уымӕн ӕмӕ сыл ӕууӕнды Хуыцау. Тынг раст кодтой, сӕ фыдӕлтӕ раст куывтой, раст лӕггад кодтой, ӕмӕ абон хъуамӕ мах уыцы хатдзӕгтӕ скӕнӕм. Иннӕ цымыдисаг цау та ӕрцыди 2002 азы Хурхӕтӕны мӕйы Хъӕдгӕроны раз. Тыхкъӕвдаты рӕстӕджы арв ӕртӕ хатты ӕрцавта фӕндагмӕ хӕстӕг иу бӕлас ӕмӕ йӕ судзгӕ нӕ бакодта, фӕлӕ йӕ раст фӕрӕтӕй фадӕгау суанг уӕлейӕ дӕлӕмӕ сыгъдӕг афаста. Уыцы рӕстӕджы та уырдӕм хӕстӕг уыдысты хъӕуы фос ӕмӕ фӕндагыл машинӕтӕ цыдысты, фӕлӕ никӕй бахъыгдардта, ӕрмӕст йӕ бӕрӕггӕнӕн ныууагъта бӕласы фарсыл. Хъӕдгӕрон уыди цыппӕрӕмы, хъӕдгӕрон уыди тыхджын дымгӕ. Мӕ уыцы дымгӕйы рӕстӕг арв бӕлас ӕрцавта. Мӕ Уацилла бӕласыл йӕ бӕрӕггӕнӕн сывӕрдта Хъӕдгӕроны кувӕндон нӕ уыди Уациллайы номыл. Мӕ ӕвӕццӕгӕн йӕ бӕрӕггӕнӕн у, цӕмӕй Хъӕдгӕрон адӕм дӕр, стӕй Ирыстоны адӕм дӕр нӕ ацы бӕласы цур кувой, уый тыххӕй. Ацы уынаффӕ рахастой, ну бауынаффӕ кодтой Дзуццаты Толик, дзуары лӕгтӕ, стӕй хъӕуы хистӕртӕ. Ахӕм уынаффӕ бакодтой, цӕмӕй мӕнӕ абон къуыри фӕстӕдӕр цыппӕрӕмы хъӕуы куывд скӕнӕм ӕмӕ Уацилламӕ кувӕм, цӕмӕй нын ӕххуысгӕнӕг уа. Мӕ мӕнӕ Хъӕдгӕрон стырӕй, хистӕрӕй кӕстӕрмӕ рымбырд стӕм ӕмӕ кувӕм. Бӕласыл абон кувӕн размӕ нӕ ирон ӕгъдӕуттӕй куыд баззади, афтӕмӕй йӕ ӕхсырӕй ныхсадтам. Ӕртӕ чъири скодтам, физонӕг скуывтам, хистӕртӕ скуывтой. Ме дзурдзыстӕм ууыл, цӕмӕй Хъӕдгӕроны мӕ ацы бынаты кувӕндон скӕнӕм Уациллайы номыл, уый тыххӕй. Хъӕдгӕроны фӕсивӕд нӕ бон суа, нӕ ирон ӕгъдӕуттӕ цӕмӕй сӕфт ма уой, ууыл архайӕм. Мӕнӕ ӕгъдӕуттӕ нӕ рох кӕнын байдыдтой. Мӕнӕ цоппай куыд кӕнгӕ, уый дӕр нӕ рох кӕнын байдыдта, фӕлӕ мӕнӕ куыд фехъуыстам, афтӕмӕй ма нӕ бон цы баци, уый скодтам. Кӕстӕртӕ стӕм нӕ хистӕртӕ нын дзурой, уый кӕндзысты, нӕ хистӕртӕ та нын зондамонӕг куыд уой. Хистӕрты уынаффӕмӕ гӕсгӕ арв кӕм ӕрцавта бӕлас, уым Хъӕдгӕроны цӕрджытӕ скодтой куывд. Амӕй фӕстӕмӕ ацы ран нымад уыдзӕн Уациллайы кувӕндоныл, ӕмӕ йӕм адӕм ӕрвылаз цӕудзысты куывды. Абон мах ӕрӕмбырд стӕм мӕнӕ ам ӕрмдзӕфы тыххӕй. Йемӕ иу хатт зӕгъын афтӕ: Елиайы ӕрмдзӕфӕй хызт куы дӕн, фӕлмӕн къӕвдайӕ ӕххӕст. Ёсарфы нӕ уӕд, Уацилла уӕдӕ дӕ хорӕй та ӕххӕст уыд ӕмӕ сарфы ракӕн. Ракуывды фӕстӕ рагон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ бӕласы алыварс адӕм кодтой цоппай. Цыдысты кӕрӕдзийы къухтыл хӕцгӕйӕ сылгоймӕгтӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ. Хъыгагӕн, ацы ӕгъдау куыд ӕмбӕлы раст ӕххӕст кӕнын, уый бӕлвырд ничиуал хъуыды кодта, фӕлӕ уӕддӕр зӕрдиагӕй архайдтой фыдӕлты кувыны уаг, куыд хуыздӕр гӕнӕн ис, афтӕ бафӕзмын. Уымӕй уӕлдай, ирон адӕммӕ рагӕй-ӕрӕгмӕ бӕрӕгбонӕн йӕ ахсджиагдӕр фидыцыл нымад уыд рӕсугъд хъӕлдзӕг хъазт, ӕмӕ уымӕ дӕр хорз сарӕхстысты Хъӕдгӕроны фӕсивӕд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нырма бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ ӕмбӕхст ис Иры хӕхбӕсты ӕмӕ нӕ адӕмы историйы. Абон уын цы цымыдисаг цауты тыххӕй радзырдтам, уыдон та сты ӕрмӕст сӕ иу чысыл хай. Нырма нӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бафтаудзӕн дисы нӕ дзуарджын, фӕрнӕйдзаг райгуырӕн бӕстӕ. Кӕд нӕ бирӕ бӕркӕдтӕн, нӕ ӕгъдӕуттӕн сӕ мидис арӕх нал фембарӕм, бирӕ цӕуылдӕртыл нал ӕууӕндӕм, уӕддӕр ма нын ӕххуыс кӕны цыдӕр ӕбӕрӕг тых, цыдӕр ӕнӕбасӕтгӕ тырнындзинад, нӕ рагон туджы тыхджын ӕлхъывдад, ӕмӕ уыдон руаджы ирон адӕм сӕ фыдӕлты фӕрнӕйдзаг ӕвӕрӕнтӕ дзӕгъӕл никуы ныууадздзысты. Ӕмӕ нын Хуыцау уыцы арфӕ ракӕнӕд, цӕмӕй нӕ зӕрдӕты судзгӕ ӕхсидавау ӕдзухдӕр судза цымыдисдзинад Ирыстоны историмӕ, цӕмӕй аккаг аргъ кӕнын базонӕм нӕ удварны хӕзнатӕн, нӕ ӕмбисонды культурӕ, ӕгъдӕуттӕн, ӕвзаг ӕмӕ динон уырнынадӕн, ӕмӕ сӕ цӕмӕй ныууадзӕм нӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, нӕ фӕстагӕттӕн дунейы ӕппӕты зынаргъдӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр фӕдзӕхстӕн.